Hello guys, poila sabke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile LPG gas laga ID number tu pa nai. Aro apply tu already kurise. Message bi aha nai. Aro kineka hoi kena etu tu online te etu kina pabo? Kunba customer khan pra kina pabo na koina hota baji kuri thaka karne eneka update kuri dibi na koi thaka karne etu apni khan ke short pra etu LPG ID tu pabo. Etu karne ekelog sabo ahibi. Etu LPG ID bisaribo karne first te moikhan Google te My LPG koina type kuribo, ena kurina search kuribo. Ena search kurise koile niche te mylpg.in home koina pabo. Etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile official website eneka home page to ena khulibo, mylpg.in koina. Yate tinta cylinder gas to amakhan dikhibo pari ase. Ekta to ase Bharat Gas, ekta ase HP gas aro Indane gas koina. To etu tinta cylinder major te ami ekta cylinder choose kuribo, Indane gas. Etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile next page eneka interface dikhai dibo. Yate option bishi ase, hoile bi moi yate find your 17 digit LPG ID etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile eneka interface dikhai dibo. Yate tu hoile find your LPG ID koina. Aro yate duita option ase, quick search ase aro normal search ase. Hoile bi moi yate quick search ke tick kuri ase. Ena kurina niche te mobile number fill kuribo. Ena kurina captcha, I am not a robot ke tick kuribo. Ena kurina proceed ke click kuribo. Ena kurise koile next page te eneka dikhai dibo. Yate tu hoile apuni laga phone te OTP ahi thakibo. Please enter OTP sent to your mobile number. Ration card logote apply kurise, etu time te apuni laga phone number tu di kena thakibo. Utu te OTP ahi na thakibo. Yate apuni OTP phone number etu yate fill kuribo. Ena kurina verified ke click kuribo. Verified ke click kurise koile next te eneka interface dikhai dibo, confirmation page koi kena. Yate tu hoile niche te green pra tick di kena confirmation koina eneka dikhai dibo. Yate tu hoile your LPG ID is, yate 17 digit thakibo aro apuni etu LPG ID tu note down kurina rakhibi koina apuni khan ke etu bi koi di ase. Aro eneka apuni laga LPG ID tu confirmation page te eneka dikhai dibo. Etu karne kineka online te nijor laga LPG ID tu bisaribo, kineka pabo online te ena koi thaka karne kunba najani kena thaka khan karne etu tu hoile online te eneka process jai kena LPG ID tu pabo koina apuni khan ke online te kineka process jai kena pabo etu la opor te apuni khan ke etu short pra banai di ase. Kiman jon pra saise bishi khushi paise. Aji karne imane, for more updates sai thakibi Naga Tech.